się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to kiedyś było, co się dawno temu w Polsce wydarzyło. Pisk białego orła! Oj, gdybym nie był ranny, gdybym nie musiał uciekać z Krakowa, walczyłbym do upadłego, twarz i bym honor zachował. Przecież walczyłeś i walczysz dalej, tyle że pisząc wiersze. Ale dusza mi się wyrywa do walki. Chciałbym spróbować raz jeszcze. Może tak miało być, może teraz masz piórem walczyć. Tu, w środku, czuję ogień powstańczy. I tak dobrze, że żyję. Gdybyście mnie nie ukryli, skończyłbym pod jaworem. Zaborcy by mnie zabili. Dziadku, dziadku, słyszysz? Biały orzeł, to już drugi raz dzisiaj. Jakowieś i to pomruki. Drży niepoznana puszcza. Dełby się groźnie ozwały. Cóż to za moc je podpuszcza? Mobilizacja, chłopy się zwołują! Chryste panie, wojna! Już ci wojna, znowu wojna! Tato, tato, ja muszę iść! Trzeba uwolnić białego orła! Pójdźmy, synku, pójdźmy! Boże, wiem, że Polska was potrzebuje, ale nie idźcie na wojnę. Co my bez was zrobimy? Mężu, synu, wiem, że musicie. Ojczyzna wzywa, trzeba iść. Nigdy nie mówiłeś, Jaśku, że Polska ci taka bliska. W mej pieśni bogatej ci biednej przyzna mi ktoś lub nie przyzna, żyje tak rzadka na wargach moja najdroższa ojczyzna. Hanuś, jeszcze nie pożył w wolnej Polsce, ale co tam ja? Dziadek z babcią nie doświadczyli wolności w naszym kraju, a nasze dzieci... Czuję, że nadszedł czas. Robię tylko to, na co mam
taki. Wadzę się z tym kotem. W tej chacie żyją ludzie zacni. Za to w kocie wyczuwam wsi polskiej bezduszną hołotę. Jedni się Polak boją, drudzy wiersza mu bliżają z ironą, a mnie tam wszystko jedno. Ale tu wieś spokojna. Niech na całym świecie wojna, byle polska wieś zaciśna, byle polska wieś spokojna. Kotu wszystko jedno. Nie on jeden naturę ma wredną. Precz! Będą walczyć, ale u czyjego boku? Kto tu jest wrogiem, a kto przyjaciel? Wszyscy pyszni i próżni. Prusy, Węgry, Rosja, a Francuzi lepsi. My walczymy o swoje. Nas nikt nie rozumie. Wiedział to już Słowacki. Nie pojmie Francuz, co to w świecie znaczy, że jakiś naród wstał w ciemności dymie. Choć tak rozpaczny, nie w imię rozpaczy. Choć tak mściwy, nie w zemsty imię. A my, Polacy, sami i zależni. Sami i zależni. Yeah!
dworcami. Historię tę przekazujemy z pokolenia na pokolenie, czekając aż, słuchajcie. Biały orzeł, potężny i sławny, szybował wysoko po polskim wolnym niebie. Im bliżej słońca fruwał, tym jego cień stawał się coraz większy, a w cieniu białego orła czuliśmy się bezpieczni. Aż w końcu, ze wschodu, nadciągnęła stokroć większa od niego ciemna, przypominająca chmurę drapieżna siła, której imię brzmi Rosja. Biały orzeł obniżył lot. Gdy niebawem na niebie pojawiły się dwa kolejne, przypominające burzowe obłoki potwory, Austria i Prusy, nadciągające z północnego zachodu i z południa, stało się jasne, że ptak znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Biały orzeł, widząc zagrożenie, rozpostarł potężne białe skrzydła, załopotał nimi i wzbudził wiatr ułański. Lecz wiatr tym razem był zbyt słaby, by spłoszyć agresywne drapieżne siły. Chmury na niebie kotłowały się, zionęły ogniem, piorunami, grzmiały, huczały i wyły. Ludzi ogarnęła trwoga. Wrogie chmury przerodziły się wreszcie w trzy smoki potwory wiszące nad Polską. Wszyscy zrozumieli, że ich połączone moce są zbyt potężne, że orzeł nie obroni nas przed nimi. W niesprawiedliwym boju biały orzeł tracił pióra, które wiatr roznosił po całym kraju. Aż w końcu, mimo że walczył do upadłego, raniony szponami smoków zionących ogniem nienawiści i pychy, stracił resztkę sił i opadł na ziemię. Jego cień znikł zupełnie, a Polska stała się łatwym łupem dla zaborczych smoków. Trzy czarne smoki uwięziły białego orła. Skrępowały mu skrzydła i szpony. A naszą ojczyznę rozszarpały na trzy części i podzieliły między siebie. Biały orzeł nie może się zmienić.
Mówi się, że znowu obrósł w pióra, lecz nadal piszczy w nieznanym zakątku ziemi. Dlatego Polacy, w tym wasz ojciec i brat, walczą na wszystkich frontach świata, poszukując białego orła. Od tego, czy tata i Franek odnajdą białego orła, zależy nasz los? Prawdziwi Polacy poszukują naszej dumy. Ponoć byli tacy, którzy odnaleźli orła, ale ginęli, bo ptak ten jest bardzo dobrze strzeżony. Odkąd zaatakowały nas trzy smoki, minęło już zaraz. Mamy 1918 rok. Minęło 146 lat, a od ostatniego całkowitego rozbioru Polski 123 lata. To dużo, a jednak Polacy nie stracili wiary w odzyskanie niepodległości. To nie do uwierzenia, że babcia i dziadek nigdy nie żyli w wolnej Polsce. To nie do uwierzenia. Jak to możliwe, że żyje w nas pamięć o naszej ojczyźnie? To nie do uwierzenia. Naprawdę Polacy są gotowi umrzeć? Na kraj nieistniejący na mapie od 123 lat? To dzięki piórom białego orła. One wpadawszy w ręce poetów, pisały wiersze patriotyczne. Podtrzymywały ducha w narodzie, przypominały o potędze ojczyzny, budowały dumę udręczonego ludu. Polski nie ma na mapie świata, ale zawsze jest tu, w naszych sercach. Na razie wszystkie starania o odzyskanie niepodległości zdały się na nic. Aż do dziś mam przeczucie, że pycha zgubi narody, które nas zniewoliły. Dziadku, co masz w tej skrzynce? Zaraz. Oto pióro białego orła. Pióro białego orła? Serce mi mocniej zabiło. Nam też. Ona ma w sobie moc. Dziadku, co dalej? Jak już mówiłem, niesione wiatrem pióra białego orła wpadały w ręce poetów, pisarzy, malarzy i muzyków. A oni? Pisali wiersze, pieśni i książki? Tak, dziecko. Który z poetów, patriotów, dotknął orlego pióra, natychmiast zatapiał go w kałamarzu i pisał wiersze ku pokrzepieniu serc? Mickiewicz, Słowacki, Kacprowicz, Wyspiański, Krasicki i inni. Byli i tacy, którzy pisali książki prozę. Sienkiewicz, Orzeszkowa, Szeromski, Brus, Konopnicka. Kompozytorzy komponowali utwory muzyczne, a nuty zapisywali piórem białego orła. Jak choćby Moniuszko Paderewski. Malarze drugim końcem pióra malowali obrazy ukazujące naszą potęgę. Matejko Gierymski. Nastały straszne czasy. Trzy smoki, potwory. Odbierają nam resztki polskości. Usiłują nam wyrwać Polskę z serca. Dążą do wynarodowienia, pozbawienia wiary, języka i tradycji. Polska zniknęła z mapy świata. Zniknęła, ale wróci! Czy my zdołamy się jeszcze podnieść po takiej klęczce? Jagnisiu, potęgę kraju możemy odbudować, zachowując naszą tradycję, język i historię. No i niestety walcząc,
Biały orzeł jest wprawdzie uwięziony, ale jego głos przypomina nam o ojczyźnie. Pisk białego orła zawsze zwiastował powstania, wojny i inne zdarzenia dające nam szansę na odzyskanie niepodległości. Nadchodzą, a może już są decydujące czasy. Boże, przywróć nam Polskę! Przywróć nam Polskę! Słyszę łopot skrzydeł! Zdaje ci się. Ludzie! Orzeł zrywa się do lotu. Polska z martwych wstaje. Biało-czerwona Polska, wstaje z kolan. Biało-czerwona Polska, niezwyciężona. Niezwyciężona! Synku, gdzie ojciec? Ojciec, mamo, tato zginął pod Cieszynem. Zdjęcia.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmali za ojczyznę, hołd dziś czoła cała Polska składa. Im to powiem zawdzięczamy. Wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto. Imię serce się raduje, że obchodzę polskie święto. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła i Mazowsze. I w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Przedszkole, fabryczne dymy, żelazna kolej. Kwiaty, że oknie, klon koło bramy, słoneczny uśmiech kochanej mamy. I raz co cieniem cieci se praca, wszystko to Polska, ojczyzna nasza.